TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatye mwana mũsyaĩĩsya wa Amũka Nesa, nĩtawa Stephen Mwema. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ matukũ 20 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023, twĩ mũthenya wa kwambĩlĩlya. Kalivu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Amũka, nĩngũsomea maũvoo kuma vu. Nĩtũsisya mathangũnĩ ve kyaũ na tũitwaĩsya ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twambĩĩsye na maũvoo ta nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya kana ũsakũani wa Kenya, na mũno ũsakũani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ, ndwĩthĩwa na ngusanĩsyo. Kũmantha aũngamĩi ma ũsakũani wa ũsumbĩ kana makomishona mate Akenya nĩyo nzĩa ĩla ĩtialĩtye. Ũũ ũwetiwe nĩ ngavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior kyumwanĩ kĩĩ, vala ĩvyũvĩ ya kĩsiasa ya kũsakũa makomishona ma nzama ya IEBC yũkĩlĩte. Mutula easya kana nzama ya kũsakũa makomishona syĩthaa syusũĩtwe nĩ andũ mena mawendi moo ene, na nzĩa nzeo ya kũmina kĩĩ nĩ kũmantha andũ mate ma Kenya na mate na kyendi na ngalĩko o na yĩva ya ũteti. Caleb Kyalo wa Mũtonga nũkũtũelesya. Nthĩnĩ wa ũneenany'a na andĩki ma maũvoo, Ngavana Mutula nĩwaweta kana vai nzĩa ĩla ĩtaatatwa kũnyuva nzama ĩla ĩlĩtetha na ũkũmũ wa kũnyuva makamishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC. Mutula nĩwaweta kana yĩla waĩ seneta vai nginya wendekethyo wa kwosa ndongoi sya kanisa kũseũvya nzama ĩno, ũndũ ũla o naw'o kũvikĩa o na ũmũnthĩ ũtaaĩsa kwĩtĩkĩlĩka. Kamati ambayo iliondoka ilikuwa kuweka viongozi wa kanisa. Tuliteua viongozi wa kanisa, dhehebu mbalimbali, ili watengeneze njia mwafaka ya kutafuta makomishona. Kwa hivi sasa mimi wacha nikuambie tu ukweli. Tumejaribu njia zote na hakuna njia ambayo itakubalika. Ngavana ũũ wa Makueni nĩwaweta kana kula ila syĩthaa na thĩna vaa Kenya no kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ, na yu kĩla kyaĩlĩte nĩ kũmantha jaji kana majaji kuma nthĩ sya nza moke kũũngamĩa ũsakũani wa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Wendekethyo ũla waumĩtw'e vu mbeenĩ nĩ ũla waĩ mũyumbe wa Rarieda, Otiende Omollo. Then tutatumia njia ambayo ilipendekezwa na wakili Otiende Amollo wakati huo. Alisema, "Basi, ikifika kura, tutafute majaji ambao wametoka ng'ambo, wafanye kura za president, alafu tuendelee," kwa sababu kura ambazo zinaleta utata tangu 1992 ni kura za president. Then, njia ambayo imesalia sasa ni kutafuta majaji ambao wametoka ng'ambo, kama yule jaji alikuwa anaitwa Sachs, ambaye alikuja katika one of the commissions, ili tupate mtu ambaye hana kabila, hana sehemu Kenya, hana interest yoyote, kwa sababu yule commissioner ambaye alijiondoa anaitwa Roselyn Akombe. Aliandika ripoti, na ripoti hiyo ndio mambo ambayo wanazungumziwa sasa. Alisema tutafute njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba katika kamati ambayo itafanya uchaguzi wa urais, hakuna watu ambao wamepeleka interests zao za kisiasa hapo. Kwa sababu kamati hizo wakati huo na wakati huu zimekuwa zimegawanyika katika mirengo ya kisiasa. Na utata ambao utaendelea baada ya siasa ni kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali. Kwa sababu makomishona ambaye hawakubaliani watasema, "Hatukukubaliana na jambo kama hilo." Na ni kitu ambacho tumekataa kukitatua kama Wakenya, na kitu ambacho hakiwezi kitatuliwa kisheria, isipokuwa tuseme kura za urais, tutafute watu ambao wametoka, ambao hawana uhusiano wowote na wale ambao ni wagombeaji, watu ambao si wa kabila ya wagombeaji, watu ambao hawatoki katika sehemu za wagombeaji, na watu hao si Wakenya. Ũneeni wa Mutula ũka kavindanĩ kaa kyumwanĩ kĩĩ kũnaĩ na ũneenany'a mũvyũ ĩũlũ wa mũsumbĩ kwĩtha na ũkũmũ wa kũsakũa nzama ĩla ĩnũnyuva makomishona ma nzama ũnyuvani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathana kũũngamya ngalĩko ya ũlei kuma kĩla ũwetie ta kũlikĩlĩĩla mathayũ ma Kenya kwa kũmatavya matwaĩsye maandamano. Ruto nũwetie kana ndongoi ya Azimio ndĩ na itumi mbĩanĩu ila itonya ũtuma kwĩthĩwa na maandamano. O kavindanĩ kau, ndongoi ya Azimio Raila Odinga nũwetie kana maandamano ma ũmũnthĩ nĩmekũendeea mayambĩĩa mũsyĩnĩ wa Ilovi. President William Ruto nĩwavũthĩĩsye vaasa ĩvango ya mĩatĩanĩo ya ngwatanĩo ya Azimio ĩla ĩvangĩthĩtw'e kwĩ ũnĩ nĩ ndongoi yoo Raila Odinga ya kũleana na silikalĩ yake. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tafadhali, wewe ulienda, hii mzee tulikuwa tumemalizana na yeye 2017, Ukamchukua, ukamleta kwa serikali, akaharibu. Mkashikana pamoja, mkaharibu uchumi. Mkashikana pamoja, mkachoma mali ya watu. Mkashikana pamoja, mkabomoa manyumba. Mkasimamia uporaji wa mali ya Kenya. Saa ile mnatupatia serikali, hakuna chochote. Sasa wewe, Rais Uhuru Kenyatta, nakuomba ndugu yangu, rudia nyumbani, mtoto wetu. Ile kidogo ilibaki ya biashara, sasa umepangia Raila pesa akuje achome na watu yake. Aineenea kyathĩnĩ kya kũtũnga mũvea kya mboya kũya Kapsabet kaũndĩnĩ ya Nandi, Ruto nĩwamũtavya Raila kana mayĩsa ĩtĩkĩla kũteewa wia nĩ ngalĩko ya ũlei, aiweta kana syĩndũ imwe ila Raila wendekethetye syĩ nza wa katiba na mayĩsa kũmwĩthukĩĩsya. Mr. Raila Odinga has no reason whatsoever. He doesn't have a reason to terrorize the country with violence, demonstrations, and chaos. He has absolutely no reason. I have tried to listen to him, what he is saying. He is telling us he doesn't believe in IEBC. He doesn't believe in the Supreme Court. He believes in a whistleblower. And that's the reason he wants to terrorize the country with violence and chaos. He is telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. Ĩngĩ, Ruto nĩwaweta kana we ta mũsumbĩ ndeĩsa kwĩtĩkĩla kwona Akenya mayĩkĩwa mũisyonĩ mũuo woo na malĩ kwanangwa, vala watavya athũkũmi ma Ngai kũmũvoya kũla kwĩ Ngai, na ĩndĩ maimathũkanĩsya na Odinga methĩane nake. Mimi nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Hii maandamano na fujo na vita ni ya kuharibu mali ya wananchi, kwa sababu hiyo ndio sera yake, hiyo ndio filosofia yake, hiyo ndio siasa yake, ya kuendesha siasa kupitia mambo ya fujo na vita na maandamano. Na mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu huyu muungwana tunamjua na habadiliki na hawezi kubadilisha msimamo wake. Alianza na kupanga mapinduzi ya serikali. Njia yake ya kutafuta uongozi ni kutumia njia ambayo siyo ya kikatiba. Ndongoi ĩĩ ya ũlei yavangĩthisye mĩatĩanĩo na ĩtina kũnenga silikalĩ mĩthenya 14 kwĩthukĩĩsya kĩĩo kyoo, ĩndĩ ũu waema kwĩthĩwa, vala yu kĩũnĩ wamũĩte kũatĩanĩa na aatĩĩi make, nongi kana silikalĩ no ĩmethukĩĩsye. Servers must be opened and audited under auspices of a reputable firm or organization, failure to which we shall lead the people to restore their authority and voice. He is telling us about the cost of living. The cost of living, which because of his actions is the reason why Kenya today is hungry. Ametesa watu wa Nyanza. Amefanyia watu wa Nyanza fujo, vita, maandamano. Amewauzia uoga mpaka karibu awafanye kuwa watumwa. Na sasa anataka kueneza hiyo mambo ya fujo na vita na mambo hiyo ya kutisha watu na kupiganisha watu, aeneze kwa Kenya mzima. Mimi nataka niwaambie, hiyo hatutaruhusu na haitawezekana na haitafanyika. No kavindanĩ kau vala nasyo ndongoi ii sya ũlei syeethĩwa na kũthaitha na athaithi kanisanĩ wa Deliverance Church ũla wĩ Rongai, vala maineenea vaa maweta kana ũũ nĩ kyathĩ kĩkw'o o tondũ kĩvangĩthĩtw'e. Sasa nasikia polisi ya Nairobi nasema ati hawajapata habari sawasawa. Hiyo ni upuzi. Polisi kazi yao ni kulinda wananchi, sio kupatia wewe leseni. Wakati polisi walikuwa wanapeana leseni, ilikwisha na katiba ya ile mkongwe ambayo tulizika. Hii sasa inatakana tu wewe umwambie polisi, "Kesho mimi nitafanya mkutano pale, njooni mlete usalama." Sawa sawa? Kwa hivyo police wamekuwa notified. Notified and we will not be intimidated. or blackmailed by the police. I want to tell all Kenyans, tomorrow is a public holiday. And we will be assembling wherever you are. If you cannot come to Nairobi, demonstrate where you are peacefully. But those who can come to Nairobi, come to Nairobi. Tuingie ndani ya Nairobi, tuonyeshe hao waoga ya kwamba Kenya ni kubwa kushinda hao. Pale karibu na bunge pale ndio tutaanza maandamano tukielekea huko. Sawa sawa? Mko tayari? Joseph Kitheka, ngĩlivotia vilingi wa maũvoo va Mũtongoi TV. Si kesho ni kesho. Asanteni sana. Tũisonga na mbee ĩvindanĩ, ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩvanĩe kũtwaĩsya maandamano manene kũleana na ũtongoi wa Mũsumbĩ Doctor William Ruto, na mũno maandamano ala mavanĩĩwe mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Mawoni kĩvathũkany'o nĩmaendee na kumw'a ĩũlũ wa maandamano asu, vala atongoi kĩvathũkany'o maoleana namo, na angĩ maikwata mbau kumana na kĩla atongoi ma Azimio meũweta ta wongeleku wa ngalama ya mĩkalĩle, vala syĩndũ mbingĩ siendee na kwongela mathooa. Yo mũthya wa kĩĩ nĩ kyaũ? Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Ĩtina wa ndongoi ya Azimio Oka Raila Odinga na kambi yake kũnenga ndaĩa ũtw'ĩo wa koti wa Supreme nthĩnĩ wa ĩkoani ĩla mathakĩtie ya kũleana na mosũngĩo ma ũsakũani mũvĩtu, ĩndĩ maleana na ũtw'ĩo ũũ, Odinga na ituĩ syake malikile mũmbĩnĩ kwa vakuvĩ myei ĩna, aingĩ mayona ũũ ta w'o waĩ mwĩso wa ũteti wa Raila Odinga. Kĩĩ kyavĩndũkie matukũ 7 mweinĩ wa 12 mwaka mũvĩtu ĩtina wa Odinga kũvanĩĩa ũmbano wa kĩũteti kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji mũsyĩnĩ Ilovi. Ũmbanonĩ ũũ Odinga ayambĩĩsya kũsekaseka, kũkosoa na kwĩkĩa kĩthiminĩ silikalĩ wa President William Ruto maũndũnĩ kauta. Kya mbee, mayumanĩa mwene kĩvĩla ũthyũmũĩa wĩa wa nzama ya IEBC Wafula Chebukati kwa kũweta ta waendete ũkomonĩ ũmwe na William Ruto. Mũvĩa wa koti ungu wa mũsili mũnene wa makoani Martha Koome o naw'o ũikonanw'a na kĩĩ. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. We already have seen, tumeona dalili ya kurejeshwa kwa ile udikteta katika taifa letu. Na mimi naambia nyinyi ya kwamba mpaka Wakenya waseme la. Maũndũ ala Odinga ũkosoea silikalĩ methĩĩtwe maivĩndũka na kwongeleka mbũmbanonĩ ila wĩthĩĩtwe aitwaa isionĩ kĩvathũkany'o ĩlungunĩ ya vakuvĩ myei ĩna kĩatĩanĩsyo. Kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle, kũleana na nzĩa ĩla ĩkũtũmĩka kũsakũa makamishina angĩ ma nzama ya IEBC. Katĩ wa maũndũ angĩ ala wambĩĩsye kũmaneenea ũmbanonĩ wa kelĩ ũla watwaĩĩsye kĩwanzanĩ kya Jacaranda Grounds, memo methĩĩtwe maineenewa mũno mbũmbanonĩ ii. Kĩla kĩnene mbũmbanonĩ ii kĩ kĩla kyaneeniwe ĩvindanĩ ya mbee kĩwanzanĩ kya Kamũkũnji mweinĩ wa mbee mwakanĩ ũũ, kya kana mayĩũtambũa William Ruto tawe president mũsakũe kwa nzĩa ya w'o na ya aki wa Kenya. Sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya. Manake tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. O na ũu wĩ o vo, President William Ruto ethĩĩtwe ovete mũsivi na kwĩkĩa mũũngamo mũlũmu wa kana ũũ no kelele wa kyoo ta siawe kũendeea kũthũkũma Kenya. Aikonany'a Raila Odinga na mũtuo wa kũkĩlasya ĩvyũvĩ ya kĩũteti kĩla ĩtina wa ũsakũani nĩ kana atonyelele silikalĩnĩ kwĩsĩla mũomo wa ĩtina. Na ĩtina kũĩsa mesa ĩmwe na asumbĩ, Ruto aithingĩlĩĩla kana ndesa kũthũkũma na Odinga, o na vaa ekungĩla ũvĩvyenĩ. There is no need for others to threaten others with demonstrations. You had 5 years of the handshake shenanigans, and that is the reason why the cost of living is where it is today. I have stabilized the economy. I am now dealing with the cost of living, and we are not dealing with it on a short-term basis. We are dealing with it in a sustainable manner. And the fellows on the other side are not going to give us any lectures or any lessons because they have none to give. If they had any ideas, they had 5 years to implement and they did not. Ayona mbũmbano sya mũsyĩ Ilovi ite ndawa mũkũlĩ, Odinga nake ethĩĩtwe aivanĩĩa na kũtwaĩĩsya mbũmbano sya kĩũteti isionĩ kĩvathũkany'o sya vaa Kenya. Nthĩnĩ wa ũmbano ũla watwaiwe kĩwanzanĩ kya Jeevanjee mũsyĩnĩ Ilovi mweinĩ wa kelĩ mwakanĩ ũũ, Odinga anenganie mĩthenya 14 kwa silikalĩ wa President William Ruto kũthĩnĩkĩa mathĩna ma ngalama ya mĩkalĩle vamwe na kũũngamw'a kwa ĩseso ya kũnyuva makamishena maimbya ma nzama ya IEBC katĩ wa maũndũ angĩ kauta. Kĩndũ kĩla President William Ruto avũthĩĩisye vaa Odinga ainenga aatĩĩi make mwolooto wa kũtwaĩĩsya maandamano wa kwambĩlĩlya ũũ mbaka vomani ya State House kwonany'a kũema kwĩanĩwa kwona ũndũ William Ruto wĩthĩĩtwe aivũthĩĩsya mawendekethyo moo. 20th of March 2023, you have a date with destiny in Nairobi. I repeat, take note that on 20th March of 2023, we have a date with destiny in Nairobi. Our supporters throughout the country shall stage a massive procession in Nairobi for a legitimate and inclusive government. Save that date. You cannot tell us, while the rest of us abide by the constitution, respect the laws of Kenya, and faithfully submit to the authority of the constitution and the laws of Kenya. You want to tell us that you have your own set of laws that you enforce through ultimatums, demonstrations, that you enforce by force and blackmail, using chaos and violence. It cannot be the case. You cannot. Enough is enough. You cannot continue to blackmail the country. Nthĩnĩ wa mbũmbano sya mbee thanthatũ ũu, mbũmbano ii inavikawa nĩ itui nene ila iseũvĩtye ngwatanĩo ya Azimio OKA. Kĩndũ kĩla kĩnasukumie imwe wa itui itongoi nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kwenda atongoi ala masakũĩtwe ungu wa Azimio OKA mevo magavana atatũ make ma Ũkambanĩ kwĩtha maivika mbũmbanonĩ ii. Gavana yoyote alichaguliwa na tikiti ya Azimio la Umoja One Kenya ama ODM ama Wiper, yeah? Gavana, si tunawajua? If you cannot join this proper struggle for your people, wengine wanakubali, utakubali utachaguliwa na kina nani tena? O na ũu wĩ o vo, atongoi aa methĩĩtwe maileana na wĩto ũũ wa mũnene ngelekany'o nzeo yĩ gavana wa kaunti ya Machakos, Wavinya Ndeti, kwĩtha avikie ũmbanonĩ wa ateti ma kyama kya Wiper ũla watwaiwe Naivasha, kauntinĩ ya Nakuru, ĩndĩ aema kũvika ũmbanonĩ wa Azimio OKA ũla watwaiwe kĩlio mbungenĩ kya Mavoko, kauntinĩ yake ya Machakos. Ĩtambya yĩĩ ya Kalonzo yoneka kũete waanĩko vala no kyumwa kĩĩ gavana wa Trans Nzoia, George Natembeya, ũnaendie State House kũvanĩĩa ũndũ kaunti yake ĩkũkwata maendeeo ma silikalĩ anene ungu wa President William Ruto. Kũu aivũthĩĩsya maandamano aa ma Azimio OKA, gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior nake aiweta ndesa ũsũnga mwalĩ ũũ wa maandamano, na kana Ũkamba ndĩnamba kwĩyaka va kwĩana kwĩthĩwa na mũsumbĩ nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka 10 yũkĩte. Na wakati tunakuja hapa State House, kuna wale ambao wanataka waifanye onekane kwamba ni kitu mbaya, sijui mmepeleka tumbo huko, sijui there is no development in State House. Na wale wote ambao wanasema there is no development wanataka kuwa marais wa Kenya. Sasa hii wanataka kuwa rais ndio wafanye nini? Sisi tumekuja hapa maana tunajua kwamba 85% of our revenue inabaki kwa national government. Mũyũmbany'a milioni 10 sya president, na mwenda ũtw'ĩka president. Hey! Ndũkũlya ũla wĩ vo ũndũ ũnekiwe. Anakinyawa kĩsandou, akaumĩlya ĩngĩ va. Akakinyawa va, akaumya ĩngĩ va. Akakinyawa va, akaumya ĩngĩ va. Analikile vo maleete. Na nũndũ nũnetoeti, analikile vo ve thĩna. No ũyu, mũkwenda ũlika, kũvalika vau. Ko wĩ. Ũndũ wĩaa mũndũ bedroom kwa nzonge nĩ kome. Not possible. Ndongoi ya Azimio OKA Raila Odinga ailasimĩka kũtongoesya maandamano aa ma wa kwambĩlĩĩlya na itui nene ila iseũvĩtye ngwatanĩo ĩĩ ya Azimio OKA. Magavana aingĩ ma Azimio OKA, ayumbe ala maendie kũkomana na President William Ruto State House, Evolo wa Lang'ata, Felix Odiwuor, na maseneta ala mekwina mwalĩ wa silikalĩ ta Fatuma Dullo mayĩvatha vyũ na maandamano aa ma Azimio OKA. Maandamano ala wa thanthatũ ũũ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua na ndongoi sya ala aingĩ mbungenĩ ya katĩ na ĩla ya Senate, ila wetie ta masukumĩte na kwĩkĩwa ngea nĩ mũsumbĩ ũtiie wĩa wa kana wa nthĩ ya Kenya, Uhuru Kenyatta. These people who are sponsoring this mzee should stop living in denial. This mzee lost, there's nothing they can do. President William Ruto na mimi sio watu ya kuuziwa uoga. Hata ukituuzia, hatuwezi nunua. Na ninataka niambie hiyo mzee, wewe uliuzia mtoto ya Cerelac uoga. William Ruto hapana mtoto ya Cerelac, ni chuma ya zamani. Ndilivotie kumbi ya siasa vaa Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ ngewa ĩsu yĩ ya Ken Mũlinge ti ya Benjamin Mwaka. Tũisonga na mbee, vatialĩte o masaa ma kũtala ateti ma ũlei kũthũkũmĩthya ĩtĩsya yoo ya kũtwaĩĩsya kĩuutani kĩnene kya mĩatĩanĩo ya ũlei mũsyĩnĩ wa Ilovi. Maũtũmani kũkonĩa waĩlu wa na ũthũku wa mĩatĩanĩo ĩĩ nĩmaendee kumw'a ngwatanĩo ya amanyĩw'a ma imanyĩsyo sya ĩũlũ na kĩũvundi kuma kauntinĩ ya Makueni, Makueni University Students Association, MUSA, nĩmathuthya amanyĩw'a kuma kauntinĩ ĩĩ mevathũlane na mĩatĩanĩo ĩĩ kwa kĩla maweta nĩ mĩvango ya kwonzya ũkwati wa nthĩ na kũkitanĩthya ene nthĩ mĩsinginĩ ya kĩũteti kwa vaita wa mawendi ma ateti anini me oka. Boniface nũkũtũelesya. Ngwatanĩo ĩno ya MUSA kana kĩmanyĩsyo kĩnene kya Makueni ĩkomanĩte vamwe nthĩnĩ wa ũmbano wa amemba moo kũya mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nĩyakanie amemba moo vamwe na amanyĩw'a onthe imanyĩsyonĩ nene maikekonany'e na mĩatĩanĩo ĩla ĩkwĩthĩwa ĩitwaĩwa mũthenyanĩ wa ũnĩ ya kĩũteti. Vala matongoew'e nĩ president wa ngwatanĩo ĩno Peter Mani maweta kana kĩeleelo kĩnene kya ũkalĩko wa ũlei nĩ kũvalany'a sekita kĩvathũkany'o sya ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya. No tũũkũlya andũ ma silikalĩ na andũ ma wendi mũseo ma nthĩ yitũ ya Kenya, nũndũ twĩ syana nini na syana syĩna wendi mũseo, tũsisye, tũsũvĩe nthĩ yitũ, nũndũ twaendeea ũu, nĩtũkwasya nthĩ yitũ, na nthĩ yitũ nĩ ya maana o na kũliko mũndũ ũmwe nthĩ yitũ ya Kenya. Kwoou Monday nĩngũthuthya ana youth onthe kuma nthĩ yitũ ya Kenya tũtetheanĩsye kũminana na kũsabotage economy na kũete nthĩ yitũ to a standstill, na wĩse kwĩthĩa vai kĩndũ kĩendee kya maana kana kũeka kũthi mawĩanĩ. Wĩse kwĩthĩa nĩtasyoka kĩndũ kĩla kyeethĩiwe 2007 kĩla kĩtaĩ kĩseo. Na nĩngũthuthya o na anasiasa na atongoi onthe moke vamwe, mew'ane. They can talk, no maneene, makevetangana na mathĩna amwe ta ala twonie 2007. Andũ mpaka oyu mataaĩsa recover. Kwoou kĩndũ kyu kwa the toughest words possible, ĩtwakiumanĩa syĩtwanĩ ya Yesũ. Kĩeleelo kĩĩ kyaĩte vamwe amanyĩw'a mbee wa 100 kuma universities kana imanyĩsyo ingĩ sya kĩũvundi kĩvathũkany'o. Ngwatanĩo ĩĩ ĩiweta kana silikalĩ ya kaunti ya Makueni nĩyaĩle ũvathĩa mũika kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa ũtongoi, ta nzĩa ĩmwe ya kũveta amũika nthĩnĩ wa ũteti mũthũku ũla ũtaingwa unĩko. Nĩtweetĩkĩlana kana ithyĩ ta andũ ma mũika nĩtũkwĩtha na organizations, ũkethĩa kũu kwa county government no tũkwate 30% ila syallocatĩtwe kwa youth. Kya kelĩ, nĩtweetĩkĩlana kana ithyĩ ta andũ ma mũika nĩtũkwĩtha na bonding activities ila tũkethĩa tũtonya kũinteract na tũ increase chances tũmanyane na tũ network. O vala twasya kana your network is your net worth. Anda vau nĩvo tũkethaa na MUSA Awards, na nĩkwatya ithyĩ ta kĩkundi kya youth tũthaa twasonga mbee mũno vyũ. Doctor Morris Wambua, ũla nĩ mũsomi na ĩngĩ mũtai wa maũndũ makonetye ũkwati na ũtongoi, aĩ mũeni wa ndaĩa ĩkomanonĩ yĩĩ. Aiweta kana ve vata mbaĩ ya Mũkamba yĩvete ũneenany'anĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei, nĩkwĩthĩwa nthĩnĩ wa silikalĩ ya oyu novo ĩlembeta ya Ũkamba yĩ na mwanya wa kũunĩka kĩ-maendeeo, na kana nthĩnĩ wa mĩatĩanĩo ĩĩ ya ũlei vayingwa kĩndũ kĩtonya ũtethya amũika o na kaũntĩ sya Ũkamba. Ũkamba w'onthe wĩ na yũa yingĩ oyu, na wĩ na mathĩna maingĩ vyũ. Na nĩkũlya atongoi onthe yu, andũ me na yũa yoka ũsu, na mathĩna asu maingĩvĩte ũu, vaingwa mũndũ wĩ na thĩna wa kwambĩĩa ũthi maandamanonĩ. Na yu maandamanonĩ ala metĩtwe Monday, metw'ĩka kĩla mũndũ w'onthe athi Monday, na syana sikathi sukulu, na andũ maikathi wĩanĩ, ndikwĩkwatya kana ve mũndũ ũkwetye kĩndũ kyoka ũsu. O yu in the meantime, tũnenge silikalĩ ĩla yĩvo mwanya yambe kwĩkĩa their act together, mambo thũkũma vamwe, president na deputy wake na silikalĩ yake maisye ũndũ mekwĩka kũ restore economy yitũ ya Kenya, lakini ti kwambĩĩa kũ make the economy yĩthwe yĩ more worse than it is, na kwambĩĩa kũ destabilize the economy. Doctor Morris Wambua nĩwakũlya kaũntĩ ya Makueni o ũndũ ũmwe na kaũntĩ ila ingĩ sya Ũkamba ithũkũmĩthye mawalany'o na mawatho ma katiba, na kana kĩlungu kya 30 ĩũlũ wa ĩana na maũthũkũmi ma kaũntĩ nĩmaĩle ũnengwa amũika na kĩla kĩtĩkĩlĩtw'e nĩ katiba. Na ndikũlya atongoi onthe ala me Makueni ma support, meke kĩla effort, bidii mũno vyũ, ma support syana ii syonthe syĩ university, nĩkwĩthĩwa syana ii isomeaa university na isomaa na mathĩna maingĩ mũno vyũ. Na waisye syana ii syĩ na profession syonthe vaa nĩ represented. Vaingwa degree yĩkawa kũu Kenya ĩte vaa Makueni, na ĩkwĩkwa nĩ syana sya Makueni. Kĩla kĩngĩ ndĩkyoka nĩ kũlya county government ya Makueni, Vatonyeka nĩ kwĩthwa mĩao nĩminĩte kwĩthwa yĩ clear kana 30% ya biashara sya Makueni, especially procurement, inenganwe to the youth, persons with the disability na iveti, kana aa maitũ amwe ma university, namo nĩ part of that youth. Kwoou methe mabeneficiate, maseũvye institutions syoo, mabid ma tenders sya Makueni, mose masupply nĩ kana wĩthĩwe namo nĩmethwa me empowered. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa wasya ũkonĩa ũneenany'a mũvyũ wa ndũũ ya mĩtwaano ya mĩvae ĩmwe kana LGBTQ, amanyĩw'a aya nĩmaweta kana amemba moo meethĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũnyaĩĩkya ũvoo wa kũleana na ĩveva yĩĩ. Nĩweta ona kũtw'ĩka imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ nĩkw'o mĩtuo ya mũthemba ũũ yĩendee na ũetelwa kwa wingĩ, namo mayĩsa kũlwa nĩ mĩao na kĩthĩo kya Mũkamba kĩla kĩleanĩte na tavia sya mũthemba ta ũũ. Kĩndũ kĩngĩ ndonya ũneenea nĩ maũndũ aa ma LGBTQ, aĩ mũvea ũmwe wa aũme elĩ kũtwaana kana aka elĩ kũtwaana. Kĩu nĩtwalea ta Musa, na twĩasya tũtikĩtĩkĩlaa, na andũ nĩtũvoya mũno mapasta maitũ maneenee kĩndũ kĩu na maekelea, na tũtiũngamaa na tũtiũngamĩa syĩndũ kĩla ithyĩ twĩtĩkĩlĩtye ta Akamba. Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũisonga na mbee, ngwatanĩo ya The Kenya Conference of Catholic Bishops, KCCB, kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩkũlilye Mũsumbĩ Doctor William Ruto kũnengane ũtongoi wa kũsonga na mbee kwa kũmũvikĩa ndongoi ya Azimio Raila Odinga kwa vata wa kũete mũuo vaa nthĩ ya Kenya. Kavindanĩ kau, atongoi ma Kenya Kwanza kuma Mombasa nĩmeyumĩlye kũleana na maandamano ala mavangĩthĩtw'e nĩ ndongoi ya Azimio Raila Odinga kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. We have four couples from muhimu sana katika kikamilifu pamoja. We Kenyans must therefore refuse to be lured into the past politics of confrontation, violence and seeking justice by looting and destruction of property. We Kenyans must reject the venom of hatred that is becoming commonplace in our politicians' mouths. In fact, we must be ready to walk out of those inciting us to the violence in order to destroy the future of our country and our children. Our leaders, let us sit down together as Kenyans. Let us reason together. We cannot allow our country to recede into disaster. We entrust our country to God and to the responsibility of each one of us as Kenyans. No maandamano! We want peace! No maandamano! We want peace! Saizi kuna mizigo itakwenda Nairobi. Kuna biashara nyingi ambazo ziko hapa Mombasa. So, katika hili jambo la maandamano lita affect sana kwanza, kwa sababu kama kuna SGR, kuna malori, saizi hata wenye malori wajui watapeleka mzigo kesho, hawajui vitu zitakwenda wapi. Na kuna watu wengi wanategemea hizo vitu kufanya kazi. So, kwa hiyo mimi nataka nipinge haya maandamano. Sisi kama wakazi wa Mombasa ama wa Coast Province kwa ujumla, hatusapoti haya maandamano. Tunapinga kwa sababu tunajua effect yake iko wapi. Kwa sababu kama kesho watoto wanarudi skuli, mpaka saizi wazazi wetu wako na attention, hawajui kesho kutatokea nini. Lakini sisi tuwahakikishie, hakuna chochote kitatokea kesho. Mzazi ambaye unataka kupeleka mtoto skuli arudi, na wale wanataka kwenda kazini, nenda kazini, hakuna chochote kitatokea. Serikali iko imara na tuna uhakika security iko vizuri. Na ĩndĩ mwendwa mũsyaĩĩsya, twĩvika vau nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ĩsu nĩ ĩvinda ĩte yĩasa nĩtũũkomana na Lena nĩ kenda tũkunĩle mathangũnĩ na ĩthangũ ya The Daily Nation. Lekwasya Ruto backs talks as Raila protest starts. Kana Raila protest starts. Nĩngũkũelesya kĩu kĩmaanisha ata. Twĩthĩane ĩtina ĩvinda ĩte yĩasa.